Ducmon óile ducmon ar ki óibo? Telor horiya toin dórile faní hoi tel dhalibo. Báiye báiye ducmon óile ducmon ar ki óibo? Telor horiya toin dórile faní hoi tel dhalibo. Ahol buddí hoçé háraila, nái honó kiyá decór than. Ahol buddí, ahol buddí hoçé háraila, nái honó kiyá decór than. En óile faiyum né Arkan báiye. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja 2024 Junor 2 tarík, añí así silabar boyan 321 nombor onámuti pec gorír. Ei program ibá soóiya bekkúnor daste añí beca beci salam do cúkuriya zanai ar istekbal gorír. Ar ere kiccú hotá hoó zar fúnibo buli acá gorí. Hello, hello, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Honnúa? Abdus Salam aine? Ó, cúkuriya, cúkuriya, meherbani bái, ere beci bizi de tolla dúri no fari diye, tui ar ageo duibar tinbar goijjó to. Añí ekkán ere duwa di maza asé, tolla dúri no fari diye, gom asó né? Ó, tuáñtte ki hom forede ki hoito sodde hoó nai. Hono osubida nai. Te añí to bái ARSAr manúic, etolla buli tuñí hotá hoibar age ekkán zaittam saidde, tuñí ki ARSAre support goró né? Añárar Amir sábore support goró né? Añára ham gorí dibáre fosón goró né? Yián ekkán age hoi aiyó na. Tóile hotá hoite moza dóribo, hono plan program gorí faribá. Oke. Pura furba bicco añár dibar ore. Alhamdulillah, alhamdulillah. 100%. Acha, ibá zatu de ki zarbi? Ibá zatu de yonso dondi ki zarbi lor? Ibá ekdom Pakistan óiye de, ibá bap dada se ki zarbi lor? Tui to asóle, Ataullah sáb to asóle mazé asóle Rohingya maincé Pakistani hoto bideci hoiré ere dase propaganda goré de. Ei de Pakistan óiye de, Pakistan de, dóre de ki óiye? To Amerika hoódde ki, Rohingya hoódde ki, Amerika hoódde ki? Rohingya hoódde no hoódde ki? Hé, ne. Ita asóle hándan ki zarbi lor? Acha. Tui buzó ki na? Gi, gi, Yongsan gi no ne? Hé, Yongsan doñte asé, fara yián, ere ki zarbi? Acha, acha. Ki zarbi lor, abar Ataullah ki zarbi lor, hándan, da patta to dóiye. Te incállah, ekka maincóre sáfi goríbolla hoiba de, bekkún cámil ói modot todot goríbolla, sáth dibolla, dua goríbolla. Añí to fottí din hoi, añí to hoi, ar dui tarare hoiba de. 1000, 10,000, 5,000, in hoto gonar baáre. Hé. Rasia, Sina aile incállah kessú gorí no faribo, añár daitto sáth Allah asé, hoódde. Hámaha, hámaha, Allar kabir rahmot asé de noni bái. Ore zero point mari maitto giyé de, itara mari, itara to mori giyé de, itara maitto giyé, itara mori giyé, itara Allah basai noni, Allar rahmot noni bái. Basai. Ode re, itara modde Allar sáth asé, Allar rahmot asé, Allar rahmot zoriya. Ar sáth kessú nai. Allar rahmot asé de, Allah asé de itara. Allah Firistazure modot gorer de bái, Allah gadi modot. Rasia aile to incállah Allah no faribo. Allah itarare raham gorer. Allar gadi modot asé. Allah rahmot gorer. To Allah ei magre bái aró dua gorer, hamica masot to modde ebbe aye, Mustagar de zeta dekí de neri ebbe gun ki sini ne bái, itara cehara sokol no, tane dua gori hamica masot to modde. Allah basai bái, in bichar. Yar age buzurg fade accíl, RSO, ARLO, RPF, nori gele ki forak ne? Eddúr hoçé meçir dola, hoçé asmanor tara bái, eddúr hoçé di. Ehón daktor Yunus ere kemot asé buli hoór, ere ki ki gorér buli hoór, endilla aró oinno oinno. Are uta, ere utara le aró faldar deri, ki bole, Fozol Korim, Sohaib Gumai fiye le faldar deri. Ere aró Assam de aró nam diyaré party banar, aró maijjum. Accá, ódde zai bano maro. Hóbor e tuáñra no fúnor niki hóbor, tuáñra mogos nai niki, ere demagot. E duro bábi na bábi de, za su háibolla bábi de, ende maribolla de, dec loibolla de, maincóre aram dibolla gorer de no. Ítara to Arkanor bútore no bái, Arkanor bútore ar sób gún asé de. No, añí to baáre táki gorí no, tui party golo, tui party ki mot dina baro no, zodi goro ya no, te duniya zai fuisa tuli hó, ya te fet bore, zeb bore, etara te ham gore, ar noile itara eto bosór ki goijje? Nurul Islam mile aibo, no aiye de, aibo bile tare hoitam de, ziyan ekkan hotá, Nurul Islam mile. Tura Malaysia accíli de, turare maincé dor dilo, tara tekki barai de, tura baiyore ekka hotá hoito no di. Tura arare foto dahái dahái ki goijjo de? Lahori hore. Ede Bangla calendar, Bangla citizen de, Bangla passport soler de. Yunus. Ki ar na hoi banaiye, hona hodún maincé 20 zon na 15 zon re ar na hoi de lobzi ba fúinno ne, ar na party uggwá banai diba. Ibare ar manúic uggwá nam bodoli de, manúic beggún uggwá. Honna? Nam lobzo bodoli diye de. Ar zu no hoi, ar na hoi lekké de ri bái, word le bodoli de, manúic no bodole, manúic Kintu hode honor to Bangladesh refugee camp or zin mair dórer, dahati or, suri or, kotol gare zin hone gorer dóri bái, tuáñr andaze ki hoin hone gorer buli? Ino to itara gorer dóri order itara, ar zu gari, Abdullah ki Munna ite, ar zu dine gorer dóri bái. Noi, ar na funda hotá lukbo, untu oye ete hamle ar tek. Bare hát de anlo bábi dua. Ite ói de ki añí cylinder ói táki de ar suloi. Morot de alekinore dua no goribo, itare lo añí ói de status. Ya ite an power ki, u mole, i dua Fozol Korim, Mozol Korim, aro dua itare dahái de dua. Fozol Kobir. Fozol Kobir, Suabi nini. Itara le power gori hoódde ni, ar sale da ase, hotom gori dai, hoódde baba no goribo. Hoódde kemon manúic no aiye, ino tuáñra no báibo, ino guli mari mari far garaiyum. Ar te hali, ar ma kera ase, ehón ere kemon manúic mare de, hoódde itara kera nai, mari mari far garaiyum, hoódde soi sobut no aiye. Accá. Endilla sobut loi hoódde wa. Be, dusra niki na manúic beggún mari diyé bóle hoódde. Toi ítara asé, ar ze notun liyare aiyé, dai dui fura, Bangla government fulicor hoódde ki, ede hoódde acá goille hoódde asé, bahana gorí manúic hodún dóri di gele, hodún baijja mari félaiye. Buli tará uor mikká tará furar de. Ratia farai aiyé, buzó? Endilla endilla halot. Te bái, inor demagot ki nuair niki, Bangla government tuáñra baka hoó na, hailla binna saidda rati, bagor lage siyale so honnat diye hon. Haite haite fura gele, beggún fura gele, tui eri bera haina te ar no hobo ite Banglaye. Ham, ham, hoibo. Hoibo, hoibo. Undi siyal fura giye, aja haina ma tui eri. Hoine kosai no doribo. Ham, ham. Yalla ki Murza Munna, ki, nam no zane duni, beggune mili ar Mongdu bole. Itara uggwá meeting goijje de ki, itara Mog loi mili ar ARSA cesta gori bolla. Ehón lesti. Ehón, program soler. Ehón lesti April maze ARSA re dóngco gori bolla, mocuwara goijje de hone hone. RSO? RSO, Abdul Hakim, ar Munna, ar honno honno asé de, Islam, nam asé de, fore gela. Islami Mahaz ne? Islami Mahaz, beggún eri, beggún eri tara. Tara beggúne ehón Mog loi miliyóre. Ar tare dol dol goron. Te tuáñr keén lage, faribo na, incállah? No faribo. Ekin ki? Sina rake ar to Allah dile, Allahr modole tin kobor no niya sina rake ar to kibbe no faribo hotte. Itara ki maze maze itara ze hoór itara hoódde, tuáñra ze bada asó, tuáñra wafes ai fariba, tuáñra ekin no goijjo, biccác no goijjo, tuáñra wafes ai no fariba. Ar kessú gori no fariba, incállah hoódde. Ar se honikka no dora, Allar hukume. Allah no asé, no boker, asé háli gail di tarare, tuáñra Allah hedayot gore ké dur hoddé Moulovi Mustake. Macállah, macállah, Allah e dase, incállah, gaibi rahmot hámaká goribo, añár biccác. Incállah, asé, yó to gaibi lemme, ó to Mosur Hane gun de Allah rahmot, Allah gaibi hoddé bái. Yá dase, añí onottú fusár saidde, ehón e hálotor mazé Rohingyar obosta keén diya, ki gorón foredde añárattú? Koumor hálot, siyasotor hálot, larer hálot, Mogor hálot, Bormar hálot, ei obostar mazé añára keéngori añára bumika zai faijjum de, honó sinta tinta asé né? Incállah, Allah dua, Allah rahmote farim de, na, añára farat, añára farat, añára de beggún asé, 100% support ola. Buijjó né? Moge hone Rohingyar uore adde, Mogor Arakan Army adde, Moge adde, hone military ye Rohingyar uore farar mazé giya te gore né, hone disturb gore né, endilla hóbor asé né? Moge gore. Moge hoór, gos sanda, maina sanda diya fore, 5 lak, 10 lak, 1 lak, 50 házar, ebbe nai de, iba dina bele loi baijjar. Ehón ibá ankorib ARSA de elan goribo, hoto funilam ni, ankorib gori aibo, tui en dobon gor, noile hoto ham, muckil ói zaibo. Hoto iyan Moulovi Mustafar muhútte aibo, elan dine dine tara statement ot aibo. Mogore warning dibo, tui en bon gor. Musolman de sanda lok diba bon gor. 10 lak, 20 lak, 50 lak en diba. Ítara fattór gila Cotto Mamrar ikkattí Mogor partir manúic ókkol lorai goríbolla, ítarare hámla goríbolla bóle dhaikké aiyér, taiyér, hoddé sóiyi né, hotá fúna zadde. Ítarar bútore Rohingya goilla asé yó. Óte Rakhine State or mazé Rohingya goilla asé. Há ma, ei ki, ei sóitan tara Australia gola, ei none bái, samila, samila te, ei ayo, amar insa gorí samila manúic none bái. Há. Malaysia asé Rohingya. Toi hín hoda asé, hoda asé, í Mogor ken demak asé, nara Rohingya no rake de. Nida goille 10 zon goille 10 zon goille 10 mikká singri bela, dui zon mikká no raibo itara. Hín hoda Zorawor huain, Zorawor so. Buijjó, itara Mogor ken asé, hín ara no buij, no babi de. Are kare hai, tulale ai, kumar no mai, olo na, lidi, itara no nere. Dilo bútore kena asé, ARU sombonde ki zano tui, ARU? Arakan Rohingya Union Rezauddinor. Rezauddin to bái, Daktor Yunusor hotá loi soler de. No buzila? Itara bole bái, uggwá itara basai bolla dua di, itara business basai bolla. Hore? Ita honodin Rohingya. Borma de de. Mastor Rezauddinor bái uggwá asé niki Bormat? Há, itara bái asé, itara business gore, itara basai bolla dua di. Itara ama pure gore ta pore. Hondi ke hode, ina onzo gele taluar a pore. Itara beggune fati uggwá de bái. Há. Rezauddin ere fañs. Ari ge? No da. Há. No, Rezauddin ere hone gele, hone ke fañs rupiya ekkan diye de nai, te ere Bangladesh office guler bole, 1.5 lak tiya lukiye bole, en bole, on bole, oi bout kissa bái, te, en tar bái de, en te, en tar bái, tara hotora, ute to aro bout baccil taccil, mori giye diba. Ite to total abas no kules. Inde hotora bade. Ere bidesh ase ere, asar babote mazot te dol leader koddo nai. Leader hoddin ar leader dabi gore dine. Ekzon oddo nai. Añí to fottí din mati bái. Leader hoddin ar leader dabi gore dine. Ekzon oddo nai. Añí to fottí din mati, añí to fottí din mati bái. Tuñí to ebar no, Bormar de neeli aicce de leader in. Tuñí to bái aiccó de, tuáñr zoban, tuñí to refugee aiccó de, in Bormar de leader boni aiccó de manúic no na. In dase donot nai. Tuáñr matá de fúne, tuñí asar fotore dangor tule mato. Buzá mari ene din goitte dora. Añí to fottí din dase, añí Ataullah sáb ar añí añára Molla Mustak sáb ar añí añár foto fottí din táke no ni. Itar ARSAr banner ó tákibo, ARSAr tazi tákibo, ar hono elan dase tara no táke to. Iyan ar buza. Iyan ar buza hoitte. Añí dada de declare elan gori kena bare. Kiya faitar bana, añárattú faitar asé, hoigan abar tará eçé tuli asé. Itará hone ziyól maribo niki? Há? Ziyól, ziyól to Amerika. Itará kuno kuno duniyat átiyar magi fare, tiya magi fare, ine gal kela bo, ine haile bitur ke de, niji ate. Ki doktor, kiya, ode ki ta, ta, sa, sa. Tungki, mungki, aijja 7 bosór, 14 bosór, 15 bosór, eçé Amerika, London gure, te ine gal gori no fare. Ine te iyan no mate. Ó, ar citizen, utara citizen, utara citizen no niki, utara ki óiye? Mora refugee ói aiccó no ne? Mora gal gal gori no faro. Te ende Rohingya koum, koumore de Shwe Maung ore zasse, koumor leader hísabe de mane ne, naki tará ke tará gore de? Tará ke tará de. Ponchomor zate ende giya, ende je mada ase, duita minister banai hor. Hotá bout lamba ói giyói, Abdus Salam bái. Etolla hotá céc gorí, maincé lamba óile fúnto no saibó ni. Tui céc baror moto zasse añárar hók jomator amir sáb sombonde ki báfor yián ekká hoiyóre céc gorí do na ya. Te ARSA kintu hoiye, tui sobur gor Borma, añí age Mogore céc gorí, baade tore añí mari. Hé, hé. Mogore hoódde age. Bormare hoódde, tui nizam mar, añí tore céc gorí, tore mari mari. Hé. Bái, mari ar zaga loiyum, noile ar hobor zaile wa gori wa hotá asol laiye. Mashallah, mashallah, hé. Assalamu alaikum bái, enokká eçé uggwá zasse, zibá video tuliya, eçé zasse kessú hotábattá bái, endor gaar mazé foijjé diya asé. Te baade koumor halotor uore hoi aiccé de dilla eriya, manúcor koumor pablikor kiyalot ókkol zahér gorí aiccé de eriya. Te yiánor mazé hono añára World Rohingya Organization adde ARSA-r hono zasse eçé añárar hát nai, añára hoibolla hoiyé de no. In public sentiment, ei hísabe zasse ibá za kessú eçé hotá telefonor mazé añára ala hotá hoiyí in zasse báiye báiye hoiyé de hotár bútore koumottú zanon saá buli feri zasse yián eçé tuli diya giyé. Acá gorí incállah onora zasse buzí faribá. Ehón ARSA ye zasse zedukkún niki baáre bútore asé de Rohingyar tahárik gorí activist bekkúnore maf gorí diba laiye, hók jomator amire maf gorí diba laiye, ei hísabe ehón añára noiya dil, noiya tamanna, noiya umong, noiya bolbola loiyóre bekkún zasse bela intizaj mili zuli óre ham goríbolla kucíc goijjum. Ehón monor mazé za kessú asé, iín zasse monot rakón foribó, kintu zasse ehón ducmon Bormá de Mogore hótom gorón yián óilde asól moksód. Ar meherbani gorí bái, en ókkol hás gorí ARSA-r bái, endore hoó zadde ki buli hoilé, yá to ARSA-r nam dóri óre zetará sontras gorér, kemp gorér, refugee kemp or mazé ítarare aros gorí de. Meherbani gorí onora kemp or mazé cánti ano, Mog adde Bormar dalal buniyóre, yá to ar zasse protibeci Iranor hotá dóriyóre zasse kemp ore zasse ocánti no goijjó. Zibábe oin dórai deyor, zibábe manúcor tokolif or, iín to mani zasse bordac gorá no za. Toi onora iín ekká bon gorí felo meherbani gorí. Uggúa ói zagói. Ehón tuáñra uggúa óide dehá za refugee kemp or mazé uggúa ói zagói, ducmone zedún gorí gorók, incállah ziti no faribó. Allah ye añárar ekkán rasta gorí dibo, añára bordac gorón foredde keén goijjó musibot. Nizor théng mazé nize kurul mari de, iín buzí no fare de eriya. Te Allar hañsé dua goró, incállah summa incállah Arakan Rohingya Salvation Army mustakil bábe zasse faisala kun suda, faisala suda, faisala loiyóre asé. Wokto mozin zendilla gorón foré endilla goríbo. Ehón tuáñra añárar ham óilde ki ARSA re zasse mozbut gorón, ARSA re doro gorón, foujore kuwot anon, yián óilde añárar beci dorhari. Te ei hísabe zasse añárar báindore hoitam saidde ki añára afosor mazé koume koume, party party, báiye báiye hoijja no diyóre añárattú ek ói zon foribó. Añárar ducmon uggúa Bormá adde Mog, añárattú ítarar mukabela gorá foribó. Rohingya inore zasse hótom goríbo buli ítara báfe de hótom gorí no faribó, incállah. Zetukkún añára así, Rohingya koum zasse duniyat basi asé, etukkún foijjonto nizor koumolla, decólla, zatilla zasse fight goríbolla tará toiyari ói zaibo, toiyari óibo. Kintu onorattú faisala lon foredde, añárattú faisala lon foredde. Te ei hísabe rakír báiyain, biyadobi goillé mazorot sair kalam ami ki óiye. Acá gorí incállah onora buijjó buli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onorar bái Muhiuddin Amerikattú.